Okay, Lager, ich kimm jetzt. Geschwind durch die Nacht. Und die Erde, die kann ich gleich wieder dort klatschen. Damit ich mein Gebiet erweitert. Ja, so, her, er rödelt immer noch. Meine Samen, wart einmal. Die Samen in die Samenkiste. Wie lang brauchst du noch? Fast 20 Minuten, oh Gott. Aber erstmal die Slabs. Also jede Menge brauch ich. Slabs in rauen Mengen waren gefordert. Ja gut, an die Stunde mach ich nix sparen, gell? Der Stein geht ja nie aus. Zusammen mit den Sticks kann ich jetzt meine Fenter basteln. Wenn ich Glas hätt. Wie schaut's aus, hast du ein Glas auf Lager? Hammer. Wird ja grad gelungen. Das wird brennen. Mehr Glas. Sand hab ich. Ja gut, die Blättel. Verholzt die Klump. Ja, mit den großen und Holzen. Brennt nicht länger? Nein. Bei der Haus durch. Haben wir 64. Klangen die? Ja, man müsste da durchgehen, gell? Wenn die ganze Zeit Glas machen? Oder möchtest du unterbrechen? Das hab ich aber zu später Stunde. Der geile Country. Haut dir von den Socken, wie die Sau. Und Quirtelschat, jawohl. Das heißt begehrt. Ja, besser, du schon mal nix. Gut, der Balken. Da legen wir los. Drei hoch. Was haben wir, Leafy? Erwarten gefälligst. Aber, warte mal. Das machen wir. Bis da her. Da bleibt braun. Da wieder Fenster. Da braun, da Fenster. Is des de Plan? Un do rüm sehn mer gleich. Ich mein, ich locker den ganzen Klotz e bissel uff. Do hab ich grad en brauner Klotz, gell? Do krieg ich doch die Krise. Un was sagt jetzt? Un e bissel außerleichten dut's aa, seht das? Do war noch finster, gell? Aber hammer gleich. Ja, so, bist du fertig? Ja, Respekt, sag ich. Der braucht immer noch. Ein Teil nimm ich schon. 104. Das bedeutet, do wieder brauen lassen, oder? Un do e Finster. Weiter, do brauen lassen, do Finster. Un wenn der zwischendrin brauen lässt, was sagt er dazu? Das is e guter Plan. Un, was sagst denn? Un die blaue Dusche, ja. Hab ich net gesagt, dass es gut ausschaut? Wenn dunkel is, dann leichtet es wie deppert. Also Mono, das kannst du singen lassen. Und da dazwischen? Vielleicht da zwei, hä? Was sagst denn? Und, is es gut? Oder wenn se so mache? Wobei, ich, da im Eck. Macht die nicht so gut. Moment. Aber die is da drunter. Müsst ma theoretisch bis aufziehen. So macht sie besser. Und es wurde Licht in der Bude. Zuerst war's mal ganz braun, gell? Jetzt is nimmer so braun. Was sagt jetzt? Hat das e Bettel? Passt, oder? Ein Luxuslager. Und da drüben drunter der Baum, schee. Ja, pass auf, Holz. Und da das ganze Holz, was ich gebastelt hab, kommt da rein. Hey, Cowboy. Hat einen fetten Sound drauf. Der Extraktor. Der teuer. Jeweils 666. Ja gut, bei Diamanten kann man wurscht. Ich mach mal 10. Weil die Stickies. Oh nein. So, dann können wir jetzt, was kann ich machen? Weiterbauen. Haben wir gesagt. Hab ich genug Slabs? Ja, ich sag da eins. Ich mach noch ein paar. Dann hat er ein paar auf Lager. Und da kam er wieder. Der Meister der Flöte. Und ein Kistel für mich. Respekt. Den Kistel morgen vertreibt Kummer und Sorgen. Extraktor. Hubert. Da brennt die Sau. So, wie schaut denn aus da drin? Ein bissel finster, gell? So, wir brauchen jetzt den Stone Floor. Mister Stone Floor, rein damit. Da baust du nicht hin, gell? Wo liegt der Plan? Und da nicht. So eine Tür hab ich auch nicht dabei. Aber können wir bei Bedarf basteln. Aber die Höhe, ich weiß ja nicht. Wobei. Es ist ja grad das Teleporterhäuschen. Mehr ist ja nicht. Beziehungsweise der Teleporter-Vault. Und meine Teleporter kommen dann. Dann nimmer, oder? Da ist so. Also, ich würd mal sagen, wir nehmen die Ziegel her. Die machen sie am besten da drin. Oder mit was anderes. Aus Diamanten, das kommt bestimmt gut durch. Corrupted Stone Wall. Aus Diamantensticks und Corrupted Stone. Scheiße, ich bin mir unsicher, ob ich Ziegel nemm. Do bleibt zu. Autumn Leafy. Was hast du dabei? Ein Rezept. Ein Schwert. Aha. Jetzt kann ich so was craften. Was bringt dir das? Der Grade Crackwood mit Lianen umrundet. Also, ich weiß net, der Rastenziegel, ha? Oder, wart emal. Old Wood Wool. Von dem hab ich genug, oder? Mit denen nimmer. Old Wood Wool, ich komme. Da is wenig übrig geblieben. Ja, bitte neu fertig. Oder möchtest du Balken? Nimm das da. Ich glaab, das macht sich besser da vorne. Aber klangt dir das? Wobei, geht aus, oder? Hätt ich gesagt, wie berechnet. Ja, du Heiliger, du finster. Ja, da braucht er e Lamperl. Gut, im Eck. Aber du soll mir die Decken. Ich glaab, die muss ich trotzdem runnerreißen. Damit die andere bezimmert. Und auf die Seit mach ich Ziegel, würd ich sagen. Nach draußen. Dann schaut es besser aus. Die Ziegel nach draußen. Net das. Da gehn mer dann mit die Ziegel bis da her. Ja gut, vielleicht sollt ich noch e bissel umigraben, ha? Hey, weg do! Da war do fehl am Platz. Des grabst zu. Un des grab ich e bissel ei, oder? Würd ich sagen. Dann fallt dir nix uff, tät ich sagen.